Hello, good morning. Jotono English BC katale haino hai kha kaham te chibaya pharo ange kha khlayo jotono bosho katale kaham tongbena hanai ambo kaham tongo ke bahai enjoy khebe kenaro bosho katalni angke sengke family kaisa enjoy khaileka jotono phailebe kha dara song bai song kumu song rok jati gosti joto milaye tongthoklaka ke tabukno mokhang ro sui bai bai ama songa pun kheng ro hobai iko an pokhro ko pras sora jaksiku daksunuku khel khaije kya ga ang mairo bosari bebe kha जों tini ke nana soni para thanai ani amani parabo ke norok nai tongdi gazangu ama songke hor thasing si tongoi angke hor tongai liye tini niya wang hor tongha bisi hor tongha kaibo posak phati utai tai tengai hne ga ri rok suna kare tini janya ja pundi ra sena ta sewi kheng tulang bai gi bo honna honada tik Bor tamu kuntulang sinai digrada na bagai jak sim ko soyang ke isapan thayado kasih kanya hanya thayu ke kono bupang bulai ke busung sali sakawo simise ha sung to khanga mia khakabla sung sari go tin changna bagai abun bagai tak isa kon yang khakta simin thayu wak bo pranto te jote ke pungtong ha musuro digra ga ko nokla rok bo pharja ge ekdom ligi sigi ni kora ama so hortong mani angke hortong liya moke bike karijak malna hana bagai yang wang musong mani kosoi butei monna nai tongkha dino fast tin kosoi bu phangkadalni kothai sanai ke yang oke mui gari khake mai box sanai te kaisa gas thapa hor jingya hor kisa jung wabon bagai te hetang mar do yang na hadi yang side salah yang papri oh punya yang dipungu yang dipungu tam yang te to handap da oma papri sigala soksugal hne Tama. Enggak. Aku kan ikan tambi. Enggak, tambi. Ya. Yang nak tambi, yang nak tambi. Ay, nak bikin tahu. Tambi. Bố một tay chỉ có một tay, trăm một tay vào đâu qua. Anh gặp bố má quán này thì thấy chồng kha. Có thằng kha. Hay bé cái Duna. Tadi hindi susah berkiblatnya nih. An baba kamama nih. An baba lah kamama nih. Tadi hari mau baca juga lama nasi hindi dasi. Aing dan ha. Yang lama nah hari hindi hari. Nah hari busuk za berapa sing na. Nah, ya cuma lihat dah. Kibi deh. Oke, ready. 1 2. Ya kan. Ongkor like ya. Nana para thana bagai auto gari bai thanglai nai sung
Besgango odutra phailika khai. Dabu khai galasini sing ama pas ka khai tarpore ang galai. Nanya takti motor kanan. Motor takti kan nanya. Babu khe nanano rihini har khakya asgari pit hor naman khnaya. Ge obkhe aman bin moi. Tabuk sing sokbai laikya amani parao basramo ge nasing laijak ekdom sing sokbai mani ler thanga sara bara dorok baji gala. Ge I abukhe mama kusu an besana nogi tamjan sahor mani obkhe thago. Ge yang oke mami koto tugui tongo mami koto na halajak. Tabke sing mama kusuni nogo hapai laikya pura khum bai khum. Pura garden khe toni rekha sinari bai ako bai khe sotro bongol kaise bar tongha ka hama ke ge sotro bongol kaise bora barjak rikho sudu sinari rok busa ke naiton thok ke kai toni bai khe ge yang khe ama song kok salai tonglai kha bahano jak tai bu phayung bai o babuni gana tukjak khe moi ge mama kusuke babuno tambo sai tongmani o khum naithok mani pura thasa ke bari tongsuka tamsi haman bumung ang bung malia ge je bumung mane kamen khayano bak sabadi ge ang tabuk norok no phunung nai ogok po khum sinari fra soman ke naithok ke rai toni rojak ang tabuk nok bisingo hapgana kho ge mama kusu jongni nokatal phunung nai ang oro tiles duita color ni rijak ge ang bongni oro tiles thipaman hapai jagya kho doga rok khum rima bo sopaya kho ge sudu nok pula tangai nukhung budorobo je sopai mani nukhung jengdorobo tin buna sakang sopai mani ge tabuk nok phayo nok pura chen changjak suka ang ge agio haima bai tabuk haimen kisa pan mili jakliya hangke ang tabuk nok no kitchen room ni tiles phunuk nai obo phele ya jat ge yango dining table plastic ni berajak ge yang te mani rok haino toni baijak ge yang ke bathroom bai rok thikung bai kho yang complete bai kho moke nana songni nok ke borok yango nok dal tang tongo I ayang oke uglugo ke mam koro songni nok anggana thang phunung nai yang oke mam koro songni nok yang jat jangni bagai ngote yang nok bo tang mani jengjak hangka ba waro kaja harokak jaga bon yang di haimalia hangkai ko borok bo nok dal tang tongo ango bo nachukjak chuka markhena lighting an khinarjak yang dol hojak joto no yang mang thangjak Yango ama songbo tabuk khlai maija bajai kok salai tonglaikha hingke moi oro tongo hingke nana tongo hingke ama mami kusui ko takari romjak hingke mama koto obo khe hingke borok jotono mai tui chai pebekha paka hulai tonglai bo kisi wngkha hinui ang tabuk yang thangnai nai nok bisingo tei kisa yang khe mosalai tonglaio ani babu bai ai mama kusu ani mosana logi sanai hingke bokhe motri haijak tongman bagai kun phano mosana nasik isa krijak pura sori norom jak suka hingke botak supao asuknai yang bin nana koto obkhe mami koto mosai phunugo hingke mosai phunuk panase ani basa khelchi khailia sakhe motri haijak tongkha bin nana so enjoy khaim panase tabukhe no sapai iko an basa motri rekha oke motri pai tabuk kan kisa res khanai res khaibe men pore dress rok jans khainai ani ama kha dress jans khaya kare ko maisa jagin bagai mamu sungman jaga no kanti thanglangka mamu sungman checking tong khapoke hingke angke kari kamani yakung tel kang tongha pula ka fro kaile tungunyo tong yakung kajang ya tung phalai tongha an saka ban basa sukjang bagai tung phalau kolom tongmani hingke nana nokhor tora khabong nok lama bo hingke afro kai nobar sruk kinara sukjang bagai hapka kajang ka Kadaka kisa res rok khainai
bina na khamsa ge asam masala logi sanmani last day wata khainan persakang masana soilia pura thona musung jaman bagai mukthai kerang bagai no bos khojo sojo mang ke buke hai latino thona ja thanga kai to azgan soi hai pe khamu gari kai san sakang mutri thangjakan khamu je fungo thuman ji hinga sung fungo thupano se bini mutri pura nge san sakang no bono sung soja te langjak ke gari kanan kaska hamjago asake hamjago mutri arang barang thuman pano baba gari kanani sung bin par thani basari hinchakno mokto sung sung khoja ekdom ke asungo an blog dinini asuk jara tunya sine hanya hanya rupai te bisa ketal blog malai piano jotono no hor ka ham